Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы райдыдта астӕуккаг профессионалон ахуырады педагогты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Мастер года», зӕгъгӕ. Кадджын мадзалмӕ сӕмбӕлдысты делегацитӕ ӕгас бӕстӕйы. Архонкӕмӕ фӕзилӕныл зӕгъынц, светофоримӕ эксперименты фӕстӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр 5-6 хатты. Уый тыххӕй ныхас цыд горӕты администрацийы. Радтам дыууӕ архайды мидӕг антрактимӕ концерттӕ ӕмӕ нӕм тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдысты. Ахӕм иунӕг ран дӕр дзы бынат нӕ уыди, афтӕ. Мӕнӕ тынг къухӕмдзӕгъд нын сарӕзтой. Ног кӕфтытӕ, костюмтӕ ӕмӕ хъӕздыг концертон программӕ. Ацы аз паддзахадон ансамбль «Алан» бӕрӕг кӕны 85 азы юбилей. Цӕмӕй сбуц кӕндзысты аивадуарзджыты, уый базыдтам. Хъӕугӕ специалисттӕ бацӕттӕ кӕнын, сфӕлдыстадон бастдзинады гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр аразын. Астӕуккаг профессионалон ахуырады системӕйы педагогон кусджыты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Мастер года» ӕрӕджы ацыд Хуссар федералон зылды. Абон та Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры ацыд тырысайы эстафетӕйы мадзал. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын, бӕлас раст афадын, хӕрзад хӕринаг ӕрцӕттӕ кӕнын, поездты конструкцитӕ сӕмбырд кӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг хъуыддӕгтыл сахуыр кӕныны фадат уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кӕрты. Дыууын презентацион фӕзӕй фылдӕр равӕрдтой уынджы. Алы фӕзы цур дӕр фенӕн уыд бирӕ адӕм. Алчидӕр сӕ архайдта хи къухтӕй ӕлыгӕй дзаума саразын кӕнӕ хӕринаг сцӕттӕ кӕнын. Астӕуккаг профессионалон ахуырады ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ ӕхсызгонӕй дзурынц алы фӕзилӕны тыххӕй дӕр, дзуӕппытӕ дӕттынц уазджыты фӕрстытӕн. Мы занимаемся криминалистикой на данный момент. Мы рассказываем про дактилоскопию, снимаем у людей отпечатки, показываем слепки, как снимаются правильно слепки, например, отпечатка ноги. Мне нравится, что у нас прекрасные преподаватели, которые заинтересованы в том, чтобы нам было интересно. Нам очень интересно подают предмет и интересно слушать и узнавать что-то новое. Нам также показывают все на практике, за счет чего в дальнейшем в работе нам будет легче работать. Презентацион фӕстӕ федта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. На нашей выставке представлены наши так, изделия, которые делают сами студенты. То есть здесь выпечка, остинские пироги и наш мед. А, мед откуда? Мед Эльхотовский у нас Ваш, на, ну, да, откуда? на базе колледжа у нас есть. Пасека, Пасека, да. Да, пасека. Молодцы. Там сам мед производится. Абон ма конкурсы фӕлгӕты сарӕзтой флешмоб ӕмӕ бӕрӕгбоны концерт. Кадджын мадзалы архайдтой Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕ. Се хсӕн ахуырадон дисциплинӕты ӕмӕ профессионалон модулты ахуыргӕнджытӕ, кондады ахуырады дӕснытӕ, Уӕрӕсейы алы регионтӕй дӕсныйадӕвдисӕн практикӕты специалисттӕ. Наша самая главная задача одна – дать возможность раскрыть свои таланты, поддержать инициативы, которые сегодня есть, в принципе, в каждом среднем учебном заведении, высшем учебном заведении, да и в школах тоже. Потому что есть неравнодушные люди. Мы сегодня находимся в таких условиях, да, что мы должны уметь делать все сами. И очень хорошо делать. Поэтому вот этот всероссийский конкурс – это одна из составляющих возрождения нашего или нашей школы уровневого образования. Конкурс аразынц сӕрмагонд федералон проектмӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг нысан астӕуккаг профессионалон ахуырады системӕйы хъомыс фӕуӕлдӕр кӕнын, бакусын кадрты райрӕзтыл, сфӕлдыстадон бастдзинад апарахат кӕнын, кӕрӕдзийы хсӕн фӕлтӕрддзинад ӕмӕ хъӕппӕристӕй хай кӕнын. Мадзаларазджытӕ Уӕрӕсейы рухстауынады министрад, Рухстауыны паддзахадон университет ӕмӕ ахуырады ӕппӕтуӕрӕсеон профцӕдис. Сегодня мы покажем то, что происходит в системе образования, среднего профессионального образования нашей республики. Ну и также увидим лучших мастеров, которые работают в сфере профессионального образования. Значимое для нас мероприятие. В целом все, что происходит в рамках развития, подготовки кадров для экономики нашей республики, все мероприятия являются важными. Бӕстӕйы 89 регионы ныртӕккӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕвзарӕн къӕпхӕн. Ӕркасты финал ацӕудзӕн Тулайы областы дыууын ӕстӕм сентябрӕй дыккӕгӕм октябрьмӕ. Уӕлахиздзау райсдзӕн 200 000 сомы. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сергей Меняйло сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕджы майдан радта бархионты батальон Алания-йы ӕппӕты ӕрыгондӕр ӕфсӕддон Остъаты Рустамӕн. Уый тыххӕй регионы разамонӕг фехъусын кодта йӕ телеграм-каналы. Ӕвзонг лӕппуйыл цӕуы стӕс азы, афтӕмӕй ис ӕфсӕддонты ӕмрӕнхъ. Уым ис йӕ фыд дӕр, Алания батальоны штабы хицау Остъаты Руслан. Ныртӕккӕ Рустам ис хӕдзары реабилитацийы. Уыимӕ ма цӕттӕ кӕны ӕфсӕддон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуынмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын хуыздӕр дӕсныйад у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын. Йемӕ разы дӕн, ӕз мӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр уыцы фӕндаг равзӕрстон, сӕрыстыр дӕн ахӕм кӕстӕрӕй, ныффыста Сергей Меняйло. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты студенттӕ фембӕлдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытимӕ. Алания ӕмӕ Шторм Осетийы батальонты минӕвӕрттӕ ахуырдзаутӕн радзырдтой се мзӕххон, се мзӕххонты ӕхсардзинады тыххӕй. Цы фӕрстытӕ сӕм лӕвӕрдтой, уыдонӕн радтой дзуӕппытӕ. Ӕргом ныхасы дзырдтой гуманитарон ӕххуысы тыххӕй ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц салдӕттӕ. Студенттӕ сӕ фарстой, ӕхсӕвыгон ӕдасдзинад куыд хъахъхъӕнынц, бынӕттон цӕрджытӕ сӕм цавӕр ахастдзинад дарынц ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕххуырсты цӕттӕдзинады тыххӕй. Фембӕлд ацыд «Путь воинов» проекты фӕлгӕты. Конечно, цахъӕуӕдӕ куыд хъуымӕ сысауы уым стӕй сомбон кӕсы лӕппутӕ уыдысты, куыд уыдысты, хъуымӕ зоной сӕ геройтӕ уым чи ис, уыдон. Иуылдӕр нӕ лӕппутӕ хорз лӕппутӕ сты. Мӕ командир дӕр сыгъзӕрин лӕппу, уыцы командир махмӕ куы нӕ уыдаид, уӕд нын тынг бирӕ фӕзын уыдаид уым нӕ хабӕрттӕ махӕн. Уый тыххӕй мӕнӕ уый тынг хъахъхъӕны алы лӕппуйӕн дӕр. Фембӕлдон цымыдисагдӕр фӕкастис, уый ма нӕ лӕппутӕ кӕдон сты, ӕз афтӕ зӕгъын, хӕсты быдыры сӕхи куыд ӕвдисынц, сӕ хъару, сӕ тых, семӕ баззади, уӕддӕр цы зын хабӕрттӕ федтой, уыдонмӕ уыдон сӕ нӕ састой, фӕлӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнынц мӕ дарддӕр хъахъхъӕнынц сӕ бӕстӕ. Бӕлвырддӕрӕй бамбарын кодтой, цы кусынц уым, мӕ адӕймаг зӕрдӕ бӕлвырддӕр банкъардта сӕрыст мӕ цы дзы федтой, уыцы хабӕрттӕ. Мӕ адӕймаг сӕрыстырдӕр у ныр ацы лӕппутӕй. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис видеобастдзинады хуызы архайдта арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады коллегийы ӕмбырды. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснулин. Ӕмбырды архайдта премьер Михаил Мишустин. Дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта нӕхи арӕзтадон ӕрмӕджыты кондад, уыимӕ цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтад фӕфылдӕр кӕнын. Вице-премьер Марат Хуснулины ныхӕстӕм гӕсгӕ, Кӕд экономикон уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу, уӕддӕр къабаз ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕгат Ирыстоны арӕзт цӕуынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, спорт, культурӕ ӕмӕ туризмимӕ баст ног объекттӕ. Фарон кусын райдыдтой цыппар проектыл. Бахардз сыл кӕндзысты 800 милуан сомы. Дзӕуджыхъӕуы инженерон ӕмӕ социалон инфраструктурӕйыл дӕр 2024-2025 азты уӕлӕмхасӕн хардзгонд ӕрцӕудзӕн 602 милуан сомы. Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырд уыд республикон ведомствотӕ ӕмӕ министрадты разамонджытӕн. Фембӕлды архайджытӕ се ргом аздӕхтой Цӕгат Ирыстоны дарддӕры социалон-экономикон райрӕзты фарстатӕм санкциты уавӕрты. Фыццаджыдӕр ныхас цыд куыстдӕтджытӕм фӕкӕсыныл. Дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дыууӕ паддзахадон программӕйы фӕлгӕты ацы хъуыддагӕн республикӕйӕн рахай кӕндзысты 302 милуан сомы. Нацпроекты демографийы ӕххуысӕй ныр цыппӕрӕм аз цӕрджытӕ исынц профессионалон ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырад. Нырма уал ног гӕнӕнтӕй спайда кодтой 2700 адӕймаджы. Цыппӕрдӕсӕм апрелы Цӕгат Ирыстоны ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон куыстдӕттӕн армукъа. Уым уыд 500 куысты бынаты хсӕн равзарыны фадат. Хицауады сӕрдар фӕнысан кодта паддзахадон программӕты хорзӕрдӕм ахадындзинад. В рамках санкционного давления, конечно, мы столкнулись с проблемами совместно с вами по результатам 2022 года, но в любом случае нашли конкретные решения, конкретные выходы из ситуации. Совместная наша работа и дала свои плоды. Мы обращаем особое внимание на развитие рынка труда, на поддержку наших производителей, так что эта работа динамично должна и продолжаться. У нас есть меры федерального значения, регионального значения. И правильно вы отметили, буквально недавно прошла ярмарка вакансий, где мы видели большой интерес. Поэтому нужно предоставлять в первую очередь, соответственно, вакантные места, те, которые сегодня востребованы. У нас развивается туризм, агропромышленный комплекс, запущен завод по выпуску меди, мебельное производство. 2008 азӕй Цӕгат Ирыстоны фӕндзай ӕхсӕз инвестицион проекты банымадтой егъаутыл. Сӕ райрӕзтӕн радих кодтой 66 зӕххы хайы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты. Уый тыххӕй фехъусын кодта экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. 2000 дыккӕгӕм азы регионы егъау инвестицион проектыл банымадтой дыууын дыууӕ амалхъом адӕмы хъӕппӕристӕ. Иу проект та социалон-культурон нысаниуӕгимӕ объект. Сӕ райрӕзтӕн сын радих кодтой фӕндзай ӕхсӕз зӕххы хайы. Дзуапдӕттӕг министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, инвестициты иумӕйаг гуырахст у дыууын цыппар миллиард ӕмӕ фондзсӕдӕ милуан сомы. Куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн 2000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Егъау инвестицион проекты хсӕн тематикон парк Алания парк, сӕнуадзыны кондад, валеркӕсаг уадзыны нырыккон гӕнӕнтимӕ куыстуат, базарадон хиирхӕфсӕн центры арӕзтад Дзӕуджыхъӕуы. Мӕздӕджы та фӕзындзӕн агрокомплекс. Проекты реализуются, их нужно поддерживать и оказывать всякое содействие всеми возможными инструментами поддержки, которые у нас есть. Хотелось бы, чтобы Министерство экономического развития держало руку на пульсе. Очень много приходит порядочных людей, много на территории республики, бизнесменов, которые хотят создать свое дело, создать рабочие места. Давайте помогать им. Архонкӕмӕ фӕзилӕныл зӕгъынц, светофоримӕ эксперименты фӕстӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр фондз-ӕхсӕз хатты. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ абон фехъусын кодтой мэрийы гом ӕркасты рӕстӕг. Ныхас дзы цыд горӕты ахизӕнӕй автомобилон змӕлды тыххӕй. Залы сӕмбырд ӕхсӕнадон архайджытӕ, фӕлтӕрдджын шофыртӕ, ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, горӕты уыцы цӕрджытӕ. Бирӕтӕ сразы сты администрацийы хъуыдыимӕ светофор айсыны фӕдыл, фӕлӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы уаццагыл хъӕуы уӕлӕмхасӕн инженерон мадзӕлттӕ саразын. Зӕгъӕм, зылды диаметр фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, фӕндаггон нысӕнттӕ сӕвӕрын. После того эксперимента, когда мы его провели, динамика была такова, что с трех направлений, в том числе и при въезде в город со стороны Архонки, собиралось большое количество автотранспорта. После того, как отключили светофоры, у нас разгрузился круг и коллизия осталась только, пробка осталась со стороны лошадей по проспекту Коста. Но эту проблему мы с ГАИ сейчас будем решать. Я надеюсь, мы ее успешно решим. Статистика показывает то, что 67% против светофора, 33% это те, будем говорить, участники автомобильного движения, которые меньше года ездят за рулем. Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы цадты кӕронмӕ ныссыгъдӕг кодтой. Дыууӕ донуаты дӕр донӕй байдзаг кодтой, ауагътой дзы доны хъазты. Аразгӕ донуаттӕ бирӕ азты нӕ уыдысты нывылгонд. Фыццаг ӕмӕ дыккаг цадтӕ 40 азмӕ фыццаг хатт ӕрцыдысты сыгъдӕггонд, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм та дыууын азмӕ фыццаг хатт. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цъыф ныббадт ӕртӕ метры бӕрц. Парчы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕфснайӕн куыстыты рӕстӕг доны хъазтӕ уыдысты горӕты сырддоны. Ныр мӕргъты сӕ цӕрӕнбынатмӕ раивтой. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ кусдзысты базайрӕгты экспортыл. Ӕхсӕнадӕмон ахастдзинӕдты факультеты байгом ӕддаг экономикон архайды лаборатори. Проекты разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕйраг хъуыды у фӕсарӕйнаг культурӕты миниуджытӕ хынцгӕйӕ студентты амалхъомады ууӕлтимӕ зонгӕ кӕнын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны экспорты куыст чи кӕны, уыцы компанитӕн фӕзындзӕн электрон портал. Лабораторийы бафыста ӕмгуыстады бадзырдтӕ экспортон экспортӕн ӕххуысы регионалон центр ӕмӕ базарадон-промышленнон палатӕимӕ. Лабораторийы фыццаг клиенттӕ систы компанитӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Хъырым, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй. Базарад ӕххӕссы Иран, Турци, Узбекистан, Казахстан, Армени ӕмӕ Гуырдзыстоныл. Другие зӕгъгӕ фестивалы фӕлгӕты психикон ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады цӕдисӕн Дзӕуджыхъӕуы уыд ӕмбырд. Фембӕлды сӕйраг нысан у фӕзыл сӕмбырд кӕнын специалистты экономикон, культурон, спортивон къабӕзтӕй, цӕмӕй хъыгдӕрд психикӕимӕ сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕрты реабилитаци нывыл ӕвӕрд уа. Мадзал архайдта республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чиплакова. Ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕххуысы фӕдыл, уыимӕ егъау семинары архайдыл Стъараполы. Программа большая, научная часть, это доклады государственных и некоммерческих учреждений, организаций о своей деятельности. И большая, так скажем, но не то что практическая, а такая художественно-изобразительная часть – это возможность выйти из своих стен, показать себя, да, вот так. Для них это отдельное огромное мероприятие, большой праздник. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты советон адӕмы геноциды иумӕйаг мысӕн боны фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ацыдысты номарӕн мадзӕлттӕ. Ӕгас бӕстӕйыл саразынц ныр ӕртыккаг аз. Акцийы архайдтой 8 милуан скъоладзауӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы рухстауыны министрад ацы аз фыццаг хатт бахаста «Без срока давности» зӕгъгӕ темӕ. Уый информацион рухстауӕн урок «Разговоры о важном» фӕлгӕты. Ацы бон ма бафыстой фӕлтӕрты хъомыладон куысты пъланмӕ. Сӕйрагдӕр у советон хуымӕтӕг адӕмы ныхмӕ нацистты фыдракӕндты тыххӕй историйы рӕстдзинад бахъахъхъӕнын. Цыфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр ӕй хъуамӕ кӕстӕр фӕлтӕр ма рох кӕной сӕ фыдӕлтӕ, сӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой Германы хӕсты. Ӕмӕ уӕлдайдӕр ма Ирыстоны зонутӕй куыд ӕнтыстджынӕй равдыстой канд ирон адӕм нӕ, фӕлӕ ма Ирыстонӕй чи ацыди Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ, уыдон. Ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ уый ма рох кӕна. Цасфӕнды рӕстӕг рацӕуӕд, уӕддӕр уыцы хъӕбатырдзинад, стӕй уӕд цас адӕм фесӕфти Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты, уый хъуамӕ мах рох ма кӕнӕм. Зонут ӕй, цыртдзӕвӕнтӕ ис алы хъӕуы дӕр Ирыстоны, ӕмӕ уый амоны, алы хъӕубӕстӕй дӕр кӕй ацыди ӕрыгон фӕлтӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ, бирӕтӕ дзы нал сыздӕхтысты. Зонут ӕй уыцы статистикӕ, алы дыккаг адӕймаг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ чи ацыди, уый нал сыздӕхти фӕстӕмӕ йӕ бинонтӕм. Уӕдӕ нӕм ис ахӕм хъӕбатыртӕ, кӕцытӕй бинонтӕй ацыдысты, авд ӕфсымӕры ма авд ӕфсымӕры нал ссыдысты. Ӕмӕ ахӕм хъӕбатырдзинад Ирыстоны рох хъуамӕ ма уа. Наша современная российская историография все больше подвергается искажениям, и это актуализирует эту тему. Надо поднимать такие темы. И урок День единых действий и урок, который проходит в этих рамках, он очень хорошо подчеркивает то, что нужно помнить, нужно чтить и нужно передавать память от старшего поколения к младшему. Нужно вспоминать об этом и никогда не забывать. Дзӕуджыхъӕуы ацыд Мугуты Хадзымураты мысӕн изӕр. Поэт, фыссӕг, райгуырд Черноярская станицӕйы. Архайдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты, граждайнаг ӕмӕ фыццаг дунеон хӕстыты. Стыр ӕвӕрӕн бахаста Цӕгат Ирыстоны культурӕйы рӕзтмӕ. Роман «Буйный терек» хъуыстгонд у фӕсарӕнты дӕр. Йӕ бындурыл ист ӕрцыд киноныв. Йӕ публицистон куыстытӕ тӕлмац кодтой болгайраг, венгриаг, немыцаг, словакаг ӕмӕ чехаг ӕвзӕгтӕм. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой драматургы сфӕлдыстад ӕмӕ йӕ биографийы ахсджиаг цаутыл. Бирӕ радзырдтӕ ныффыста, бирӕ уацаутӕ, стӕй зындгонд у ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр Буйный Терек, зӕгъгӕ, йӕ романӕй. Стӕй ма уыцы романмӕ гӕсгӕ сценари ныффыстой ӕмӕ систой киноныв Буйный Терек. Уымӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ бакастысты. Ацы аз паддзахадон ансамбль «Алан» сбӕрӕг кодта йӕ 85 азы юбилей. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты труппӕ бацӕттӕ кодта ног кӕфтытӕ, сног кодтой сценикон костюмтӕ. Ӕрӕджы Чайковскийы номыл концертон залы артисттӕ акафыдысты уырыссаг адӕмон кафт «Калинка». Бӕстӕйы сӕйраг горӕты аивадуарзджытӕ артисттӕн стыр аргъ скодтой. Кӕм ӕрцыд ацы кафт сӕвӕрыны хъуыды, уый тыххӕй базыдтам ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Уырыссаг адӕмон кафт «Калинка» ансамбль «Алан» йӕ репертуармӕ ӕрӕджы бахаста. Цӕмӕй йӕ адӕмы размӕ рахӕссой, уый тыххӕй артистты къуыри йеддӕмӕ нӕ бахъуыд. Бацӕттӕ йӕ кодтой Уӕрӕсейы сгуыхт артист, балетмейстер Максуд Кубановы разамындӕй. Ивгъуыд мӕйы Аланы коллектив «Калинка» фыццаг хатт акафыд Мӕскуыйы Чайковскийы номыл концертон залы сценӕйыл. Аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ ирд ахорӕнтӕй барухс кодтой. Радтам дыууӕ архайды мидӕг антрактимӕ концерттӕ ӕмӕ нӕм тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдысты. Ахӕм иунӕг ран дӕр дзы бынат нӕ уыди, афтӕ. Мӕнӕ тынг къухӕмдзӕгъд нын сарӕзтой. Ис нӕм ирон программӕ дӕр, ис нӕм адӕмыхӕттыты кафтмӕ. Нӕ горӕты цӕрынц 92 адӕмыхатты, нацитӕ, народности уырыссагау нӕ, мӕ хъуамӕ алкӕй культурӕ дӕр мах зонӕм. Мӕ кӕд иу бинонты хуызӕн цӕрӕм, уӕд хъуамӕ кӕрӕдзи гъдӕуттӕ дӕр зонӕм. Мах уазӕг уа рзаг стӕм. Иу къуыри нын лӕвӕрд уыди Сетхан уыцы кафт, кафт сахуыр кӕнӕм. Кӕмдӕрты нын зын уыдис, кӕмдӕрты буар ахуыр нӕ уыди ахӕм кӕфтытӕм кафын. Уый тыххӕй ма никуы кафыдыстӕм уырыссаг кафт. Ӕмкъай ӕрбалӕудыстӕм кӕрӕдзимӕ ӕмӕ дзӕбӕх бакуыстам ӕмӕ афтӕ рауади мӕ къуыримӕ кафт сӕвӕрдтам. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Алан ма акафыд дыууӕ кафты, цӕцӕйнаг ӕмӕ зилгӕ кафт. Ацы аз зындгонд коллективыл ӕххӕст кӕны 85 азы. Сӕ юбилейыл ӕмбӕлынц ног репертуар ӕмӕ ног уавӕрты. Паддзахадон ансамблы бӕстыхай фарон бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом. Юбилейон гастрольты тур дӕр снысан кодтой. Афтӕ куы райсӕм нӕ кафт, уӕд ӕртӕккӕ Уӕрӕсемӕ 12 сахар, ома горӕттӕм цӕудзыстӕм нӕ, ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ абоны онг махӕн у тынг ӕнцон. Кӕдӕмфӕнды фӕцӕйласӕм концерт, уӕд рагацау нын аласынц нӕ дзаумӕтты, итусыл сӕвӕрынц, мӕ цалынмӕ артист ӕрцӕуой, уӕдмӕ вӕййынц йӕ тылауд вешалкӕтыл артист ӕрбацӕуынц, мӕ рӕсугъдӕй тувӕрдӕй сӕ дзаумӕттӕ скӕнынц. Мӕнӕн уыцы хуызтӕ тынг рабӕрӕг сты. Дарддӕр куы райсӕм, уӕд нын ӕмдзӕрӕнтӕ дӕр радтой, ома уырыссагау общежити дӕр, дыууӕ комнаты. Уымӕн ӕмӕ нын дзы районтӕй хъӕутӕн дӕр ис, хъӕутӕй цӕуынц ахӕм кафджытӕ. Мӕ ӕмбисӕхсӕвӕр кӕдӕм ацӕудзӕнис, нӕ? Мӕ ацӕудзӕни, баулӕфдзӕни, ис, кӕдӕм бацӕуа, уырдӕм, йӕхи цӕхсдзӕни, хӕргӕ дӕр бакӕндзӕн, баулӕфдзӕн, мӕ та дыккаг бон йӕ куыстмӕ рацӕудзӕн. Ахӕм уавӕртӕ дӕр нын скодтой. Ног кӕфтытӕ, костюмтӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр артистты ног фӕлтӕр. Коллективы концерттӕм аивадуарзджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ансамбль «Алан» 1938 азӕй фӕстӕмӕ архайы иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацӕудзысты Ирыстоны ӕмӕ Мӕскуыйы галуаны. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгтӕ. Нӕ низут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.